күн эйэҕэс эҕэрдэттэн, үүннүн үтүө сарсыарда дьоһуннаах дорооботтон. Үүммүт үтүө күнүнэн Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын күндү көрөөччүлэрэ, эһиги Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбоннугут. 9 чааска диэри төһө кыалларынан биһигини кытта бииргэ буолун. Бид дьэ Олус үчүгэйдик бары утуйан турбут буолуохтааххыт, уугутун хаммыт буолуохтааххыт диэн бигэрэллээхпит. Ол курдук хас биирдии киһи утуйар уутун ханарыгар уонна күнүн ситиһиилээхтик атаарарыгар биллэн турар суорҕана сүдү суолталаах буолар. Онтон аан бастаан суорҕаны Кытай куоратыгар айбыттар эбит. Бу үс түөрт үйэ саҕана айбыттар. Онтон биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр бу соторутааҕыта күн бэҕэһээ диэн эттэхпинэ сыспаппын сып-сылаас, сып-сымнаҕас куобах суорҕанын тиктилэр. Бу туһунан биһиги бүгүн кэпсэтиэхпит. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттыыллар Александра Петровна Кузьмина, Мэйэ Хаҥалас улууһун маастара ыалдьыттыыр, итиэннэ Сардана Иннокентьевна Сыроватская Бүлүү улууһун маастара уонна кинилэри кытта тэбис тэҥэ эдэр иистэнньэҥ Уйгулаана Чээринэ кини Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи бэдэрээлсийэлии университет устудьуона буолар. Үтүө сарсыарданы күндү ыалдьыттарым. Аха. Дьэттэн бастан туран норуот маастарын күнүнэн бу бэҕэһээ бэлиэтээтибит. Бу бэлиэ түгэнинэн күнүнэн эһэтини титигистиник эҕэрдэлиибин. Онутан бу сып-сылаас, сып-сымнаҕас куобаҕы, муус маҕан суорҕаны аҕалбыккыт устуудьуйабытыгар. Маны дьэ былыр-былыргаттан бу куобах суорҕана саамай сылаас суорҕан диэн аатырар буоллаҕа дии. Уонна бу куобах суорҕана били элбэх дьону өлүүттэн быыһаабыт диэн этэллэр уонна били урут номох этэринэн оҕону кытары бу манна хаҥа төрөөтүн кытта кыһыл оҕону сулууллар эбитчи. Манна дьэһэги бу суорҕаны республикабит араас муннуктартан, улуустартан иистэннэннэр бары түмсэн тиктигит. Бу туһунан бу бырайыаккыт туох сыаллаах маннык суорҕаны тиктигит? Биһиги Саха Республикатын араас улуустарыттан түмсэммит, ыраах-ыраах толорон эрэммит Уран ис диэн түмсүүнэн хомуллан дьарыктанабыт. Ону биһи арааһы барытын тигэбит. Туох баар кэтэр таҥастан, киэргэлтэн барытын тигэбит. Онтон быһырыыга саха омугу былыр-былыргаттан үрүҥ тыынан өллөйдөөбүт сымнаҕас сылаас куобах суорхан диэн толкуйдаан таһаардыбыт. Уонна дьэ онтойбутун республика араас улуустарыттан барытыттан хомуллан кэллэ. Араас улуус куобаҕа. Араас улуус куобаҕа. Өймөкөөнтөн, Үөһээ Дьааҥыттан, Амматтан, Тааттаттан, Бүлүүттэн, Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн. Ити курдук элбэх улуус куобаҕын тириитэ бу сымнаҕас суорхан буолан кэлэн сытар. Оһуобай дии. Онтон маннык суорҕаны тигэргэ били куобахтар араастаах буолуохтаахтар дии. Холобура, хайа эрэ улуус куобаҕа бөҕө-таҕа буолуохтаах, оттон хайа эрэ улуус куобаҕа били түүтэ арыый сымнаҕас буолуон сөп игин дуу итинник уратылар бааллар дуу тигэргэ? Итинник уратылар бааллар. Онно буоллана туох куобах ол үксэ кэминэн буолар сөп. Кэминэн ону били кэминэн олох кыһыҥҥы буоллаҕына кини кыппаа түүлээх буолар. Уонна били тириитэ эмиэ халыҥ буолар. Арай күһүҥҥү оҕус буоллан эмиэ шараатын буолар. Өҥө кытта бороҥ буолуон сөп. Күһүҥҥү сиппэтэх куобах. Онтон бу манна Мин көрөрбүнэн күһүҥҥү куобах киирдэ быһыылаах дии суорҕаҥҥа. Төһө сылаас уонна төһө бөҕө буолуой маннык куобах суорҕана? Оттон дьиҥэр быйыл дьылга быйылгы дьылга куобах булда мөлтөх. Былыр оттоло дьэ куобах мэнээҕэ буолар этэ диэн ааттыыллар олоччолорго олох ампаар туолуор дылы куобахтыыллар эбитэ үһү. Куобах күрэҕэҥин диэн. Оттон дьэ бу билиҥҥи куобахпыт буолла биһиэнэ олох ол ыраах иттэн бүтүннүү хомуллан истэнньэн холобура дьиэтигэр олорон эрэ биир форматы размеры имитэн, сирийэн баран биһиэхэ манна куоракка ыыппытыгар. Куоракка бу кэлэ сылдьар маастардар, түмсүүбүт маастардара кэлэн бары холбоотубут. Ону бу куобах түүтэ көп уһун түүлээҕин быһыытынан кинини аһаа чаастатык сирийбэккин тырыттан хаалыан сөп. Онтон өссө уопсай өссө биир барытын холбоон биир таҥаһынан эмиэ сирийиэххэ наада. Ол туота эмиэ инньэ хуола хаалыан сөп буоллаҕа дии. Онтон дьиҥэр дьэ сылааһа бөҕөттөө бу куобах. Суорхан. Суорҕаҥҥа төһө элбэх куобах киирдэний? Оттон барыта хомуллубутунан биэһинчэ куобах тириитэ хомулунна. Онтуйбутун өссө итэриэхпит, өссө билигин бу... Өссө улахан буолуохтаах Аха, өссө улахан буолуохтаах. Обычный размер, хуорхан размерынан буолуохтаах. Бу уйгулааны бары кыттыста, бу Сардаанын кентемне эмиэ бары кыттыста. Бу Эркээни Хаҥалас улууһуттан Эркээни түмсүүттэн кэллилэр, Сунтаар ситимиттэн кэллилэр. Уранистер бу куоракка, куорат эргин баар дьоннор эмиэ түмсэммит. Солбуйса сылдьаммыт бары тиктибит. Истэнньэҥнэр буолла. Ол иһин олох түргэнник, сииктэр ыраас, үчүгэй. Онон дьэ бу хуорхан олох үчүгэй баайы туохтаах буолуох. Ауралаах, сымнаҕас билиҥҥи тылынан эттэхэ, оннук буолуохтаах. Атын бу күннээҕи олоххо төһө тутталлара буолуой уонна бу суорҕаҥҥыт чуолаан күннээҕи олоххо табыгастаах дуу биитэр ити выставочнай түмэлгэ барар суорҕан? Аата дьиҥэр суорҕаны бу маннык суорҕаны билиҥҥи олоххо да туттуохха сөп. Дьитэххэ кинини билиҥҥи аныгы үйэҕэ топододианика кэтэрдэн кээстим даҕаны оттон ити бу хуорхан курдук буолар буоллааччы. Ол гынан баран оттон биһиги үлэлэрбит ити музей аан дойду музейдарыгар тиийэ хараллан сыталларын быһыытынан биһиги уорҕаммыт эмиэ оннук дьон көрүүтүгэр эмиэ туруон сөп. Аты Уйгулана эн төрдүс класстан истэн истэҥнэҥ буоларгын билэбит. Маныаха эн араас бу маннык бастыҥалары тигэҕин, онтон бу бастакы хоонун буолар буллаҕа дии түүнэн истэниигэ. Куобах түүтүнэн оттон тириитинэн бастакыбын тиктим. Миэхэ опыт курдук буолар буоллаҕа дии. Уопсайынан түүлээҕинэн иҥин бастакыбын имиттим, имитэн көрдүм. Хайдах эбитий тигэр? Атын тигэр туох туох чараас иҥин баай буолар эбит. Ол иһин хайдах эрэ маннык туох оҕус сэрэнэн оҕус тигэбит. Онтон үчүгэй эбит аһа. Онтон Сардана Иннокентьевна, бу куобах суорҕана уратыта тугуй? Ото бу эппиттерин курдук бу уранистарга элбэх буолан тиктибит уонна оттон бастакыттынан Сунтаар ситимнэрэ Светлана Ивановнаны Сунтаар ситимнэрэ поддержкалаан ыҥырыы таһаарбыттара. Ол курдук оттон бары А4 размердаах тигиэхтээхпит диэн били заданиенан уже уонна бачча иккилии сантиметр буолуохтаах сиигэ диэн били заданиелаабыттара. Ол оннук курдук оттон бары тиктибит. Онно томунньа ыыппыттара, ол ыыппыттарына томунньан тиктибит. Холбоон. Бу бөлөҕүнэн үлэлиир чуолаан маннык иистэниигэ уустук буолуохтаах. Кэтэһиилээх, манаһыылаах. Ити түгэҥҥэ эһиги хайдах бары хомуллан олус үчүгэйдик тиктигити биир сомоҕо буолаҥҥыт. Холобура бу эдэр кэскиллээх иистэнньэннэр эмиэ кытары кыттыспыттар дии. Оннук. Биһиги бу түмсүүбүтүгэр этэрбит курдук сааһынан хааччах суох, онтон тахха хастаах маастардардаахпыт, эдэр кыргыттар бааллар биһиги эмиэ орто хастаахпыт дэнэбит уонна оттон бу эдэр оҕоппуттара баар бары илиибит сылааһа итиннэ барыта тиийдэ аны туран өссө эһээтэҕит Москва куоракка олорор биир иистэнньэҥмит түмсүүбүт чилиэнэ Елена Иннокентьевна дойдутуттан куобах тириитэ ыыттаран ону имитэн сирийэн манна ыыппыта онон манна эмиэ ол Москваттан илии кытта баарсыл Оннук буоллаҕа дии кырдьык даҕаны ыраах куораттан кэлэн истэннэннэрбит кыттыспыттар. Онтон бу олус үчүгэй сып-сымнаҕас суорҕан буолан таҕыста. Онтон бүгүн кэлбит бу далбар хотуттары уонна эдэркээн кыысчааны сааскы маҥнайгы кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибин. Онно эһигиттэн бу манна чуолаан бу манна сиэттэрэммин ыйытыахпын баҕарабын. Эһиэги санааҕытыгар дьахтар дьоло туохханый? Кылгастык. Ким эмит хоруйдуо дуо? Чэ, Сардаана Иннокентьевна. Дьахтар дьолун эн туохха көрөҕүн? Дьахтар дьоло диэн оттон дьиэ кэргэниттэн хаҕаланар буолла дии. Оҕолоро, кэргэнэ, оннотон сөбүлүүр үлэтэ. Онтон аныгы кэм дьахтара хайдах буолуохтааҕый Уйгулаана Яханааҕа? Аныгы кэм дьахтара атын Өйдөөх, түргэн тарҕаан. Өйдөөх ханаалаах, үтүө ханаалаах. Үөрэхтээх. Үөрэхтээх, биллээх-көрүүлээх. Дьэ, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтанабыт. Бу курдук олус үчүгэй сып-сымнаҕас саҥа куобах суорҕана тигиллэн тахсыбытынан, оннуттан сылгытын, былааҥҥытын сиппиккитинэн эҕэрдэлиибин. Күҥҥүт ситиһиилээх буоларыгар баҕарабын. Өссө даҕаны биһи биэриибитигэр кэлэн араас оҥоһуктары оҥорон ыалдьыттаарын. Онтон күндү көрөөччүлэрбит күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕат ыллыктаах, туруккут чэгиэн буолун. Көрсүөххэ диэри.